Atawaf nèka pagghun kodhu nyeddhing ka rèng binè', sè binè' kodhu nyeddhing ka rèng lakè'. Èket-sekket, mala ghulâ ri'-bâri' pas èlancet bi' janda. Bu, neng-enneng ta' aghuliyân ghulâ. Yâ, dâ' emma', adâ' iyâ. Mara ghulâ bulâ nampa pidato janda, yâ la dâpa' ka Mekka, pas èlancet bi' janda, saporana, ya Allah. Saporana, mon è kanto tako', kèng mon è lowar ghulâ mènta'a polè. Bâca'a ghellâ' mayu mon bâdâ sè endâ', mala. Orèng nèka mon sajân loppa ka Allah, sajân loppa dâ' ka syariat, tèngghu bi' sampèyan, usahana lancar, pèssèna bânnya'. Kaulâ bân sampèyan sè abhâjâng nèka, sala andi' sepeda motor sèttong, rantayya pegghâ' ètto' lho, Ka'. Sè èkakana malarat. Tèngghu sè ahli maksiat, tokona rajâ, usahana rajâ, romana rajâ, mobilla rajâ, binèna. Ta' kakè sè nerrossaghi, pentong bân tisu sakalè ghi'. Soro molè kadâ' koca'an mèra rèka. Mat, molè, Mat. Mat. Kakè, Mat, Mat. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Kiai Haji Muzanni, ajunan Kiai Haji Abdurrahim, Kiai Haji Rifai, Kiai Haji Ruslan, Kiai Haji Hadis, Kiai Haji Imam Hasbullah, Kiai Haji Abbasi Hasbullah, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut tong-sèttong, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sahibud dakwah yang mulia Kiai Munarso beserta jajaran majelis keluarga. Ta' kalèp ajunan Kiai Jum'atun selaku pangondhâng, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, secara khusus Pemangku Dhisa Kècèr, èngghi ka'dinto Bapak Matlani beserta seluruh aparatur dhisa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel, dan seluruh kepengurusan Nahdlatul Ulama Dasok, juga seluruh kepengurusan JKH yang hadir, tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng awwali parpangghiyân ka'dinto kalabân asokkor dâ' Allah, bitalaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir tapangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Samoghâ'â lèngghi bân apolongnga kaulâ ajunan bânnè coma è Kècèr bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam, kaulâ bân ajunan sami-sami anyo'on, samoghâ'â kaulâ bân ajunan èpamaso'a dâ' ka rombongan sè èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi, tahta liwa'i Sayyidina Muhammad, berada di bawah surban biru kehijau-hijauan milik Kanjeng Rasul, kalabân pangartèyan èsyafaati Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Amin, Allahumma. Manossa ka'dinto, hadirin, adâ' ghân salamet, salamet è dhunnya, langkong-langkong salamet è akhèrat. Mangkana, tojjhuwânna syariat, tojjhuwânna Islam, ka'dinto kèng noddhuwâghina ma'lè kaulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng salamet. Mangkana ca'èpon ulama, Islam nèka bâdâ sè adhâbu dâri taslim, bâdâ sè adhâbu dâri istislam. Islam itu berasal dari taslim atau istislam. Kalau Islam itu dari taslim, berarti kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè èkalako bentuk pemasrahan diri, kaulâ bân ajunan èpakon abhâjâng meskipun sengka pagghun abhâjâng. Sengka napa ta' sengka abhâjâng? Esso. Padahal nèng pa' raka'at. Dhigghâl ta' napa, Ka'. Bi' na'-kana' nyagu kancana ghulâ bulân nè'-kènè'. Lah, Islam itu taslim. Taslim nèka masra'aghi abâ' dâ' ka pakonna Allah. Bi' Allah èpakon asolat, asolat. Padahal ghulâ bân ajunan mon dhâ-padhâ kèng ollè mèlè, haram ta' abhâjâng. Èngghi napa èngghi? Adhu, èngghi kabbhi. Abâ' buktèn. Buktèna ghulâ bân sampèyan, duha ta' abhâjâng, tahajjud ta' abhâjâng, witir ta' abhâjâng. Anapa ma' ta' abhâjâng? Polana ta' wajib. Anapa dhuhur mè' abhâjâng? Polana wajib. Jhâ' sè kèng dhuhur sonnat haram ambu kan lagghu'. Bhender? Pasa ghulâ bân sampèyan saarè kala èkalako kèng polana wajib, mon jhâ' sakènga sonnat, ambu napa ta' ambu pasa Ramadan? Buktèna, Senin Kemmès ta' apasa, Yaumul Baidha ta' apasa, Muharram ta' apasa. Dzulhijjah ghu'-lagghu' nèka ghulâ bân ajunan èsonnattaghi apasa. Mungkin ta' bisa apasa bânnya' tangghâl 8 bi' tangghâl 9. Tangghâl 8 nèka nyamana Yaumat Tarwiyah. Tangghâl 9 nèka nyamana Yauma Arafah. Apasa napa bhunten? Bhunten. Sè neggu' mik, padâ ta' apasa. Anapa? Polana ta' wajib. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sè ngalako ibâdâ nèka kèng polana wajib, adâ' pèlèyan polè. Bhur. Jhâ' sakènga ta' wajib, jhâ' sakènga ta' berhubungan kalabân naraka, yâ la ambu sè abhâjâng. Tapè karna Islam nèka taslim, senneng ta' senneng ketika èwajibbhâghi ibâdâ kaulâ bân ajunan, nèka taslim nyamana. Ada yang menyatakan Islam itu dari istislam. Napa istislam? Ngarep salamet kaulâ bân ajunan. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan sè maso' dâ' ka aghâma Islam, sadhâjâ sè hadir nèka bi' Allah bhâkal èpasalamet. Amin. Talangkong operator, ihu nyo'on korangè. Ihu nyo'on patadâ', cik, korangè sakonè', cik, tes satu dua. Saè, terros sakalangkong. Èdu'aaghina mandhâr maso' sowarghâ bân selde sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin, istislam sè maso' dâ' ka aghâma Islam sadhâjâ bi' Allah bhâkal èpasalamet. Amin. Maka, nè, kabbhi nè sè hadir nèka, budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Mon masalah maso' sowarghâna ghulâ ta' mangmang, ajunan nèka pastè maso' sowarghâ. Amin. Mon bânnya' dhusana, pagghun maso' sowarghâ. Ahli maksiat, pagghun maso' sowarghâ. Bânnya' kalakowan salana, pagghun maso' sowarghâ. Tapi dipur-puru dulu. Dikursap dulu, disassa, dikumba, dibegga. Tè-ngatè kakè. Grupna kakè jiyâ ghu-lagghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga sèra saos sè maso' ka Islam nèka bhâkal salamet, hadirin. Sèra saos sè entar ka Islam nèka bhâkal salamet. Bi' Allah mangkana èbâlâi dâlem Al-Qur'an, "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Èro kala' ihuna jadi tambâi. Kalau ngoca', "Kholak, ko, eko, eko, eko." Sè ngabi' ghulâ, empo burung sè maso' sowarghâ marèn. Ya, cem-macem ghulâ. Abu, mangkèn bâdâ nemmo videona orèng sè andi' bhâsa Suryani, no. "Innaka la rahmatun," napa? Sè pas bisa ajâgâ bâng-labâng naraka bhâreng. Mè' cè' santa' enjâng ghulâ. Bâdâ mangkèn ajhârân, Ka'. Mangkana mola ta' ngangghuy èlmo, pa'-napa' nèka pagghun lopot. Jhâ' rèng nèka cè'pon ghulâ ghu ajâgâ bâng-labângan naraka. Ajâgâ bâng-labângan naraka dâ' remma, hadirin. Jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan sabellumma masemma' dâ' ka naraka nèka èambâ bi' malaèkat, nyamana malaèkat nèka malaèkat Zabaniyah. Malaèkat Zabaniyah nèka na' buwâna malaèkat Malik. Orèng sè maso'a naraka dhibi' malaèkat Zabaniyah èberri'i sandal. Sandal nèka èangghuy bi' orèng sè maso'a naraka, soko ghi' ta' nyeddhing ka sandal, kèng èabângngaghi, otek nèka ngalkal. Pas mangkèn bâdâ orèng pas ajâgâ'â bâng-labângnga naraka, mè' ta' nyarè sebbhur bhâi. Amba'. Mon ta' apa polè kèng ta' andi' lako nyarè rèng-bhirèng bitong sokona. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sè maso' Islam pastè salamet, pastè maso' sowarghâ. Cuman bi' Allah èparèngè onèng, "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Sabâgiyân manossa bâdâ sè terro tekka hajhât nyaman odi' è dhunnya. Ètekkanè bi' Allah, èpanyaman, èpatekka hajhât, èpasamporna. Tapè, "Wa ma lahu fil akhirati min khalaq," kèng è akhèrat ta' nemmo bâgiyân. Pasèra? Orèng-orèng sè ahli maksiat, orèng-orèng sè ta' Islam, orèng-orèng sè majhâu dâri Allah, tekka hajhât. Mangkana coba bi' sampèyan toraè, orèng nèka mon amaksiat, urusan dhunnya sajân ghâmpang. Orèng nèka mon jhâu dâri to'at, dhunnyana sajân bânnya'. Lakar dhâbuna Allah neng Qur'an. Èpakowat dhâbuna Allah, "Falamma nasu ma dzukkiru fatahna 'alaihim abwaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtah fa idza hum mublisun." Orèng nèka mon sajân loppa ka Allah, sajân loppa dâ' ka syariat, tèngghu bi' sampèyan, usahana lancar, pèssèna bânnya'. Kaulâ bân sampèyan sè abhâjâng nèka, sala andi' sepeda motor sèttong, rantayya pegghâ' ètto' nèka. Sè èkakana malarat. Tèngghu sè ahli maksiat, tokona rajâ, usahana rajâ, romana rajâ, mobilla rajâ, binèna. Ta' kakè sè nerrossaghi, pentong bân tisu sakalè jhughân. Soro molè kaadâ' koca'an mèra rèya. Mat, molè, Mat. Mat. Kakè, Mat, Mat. Allahumma sholli ala Muhammad. Namun ada sekelompok manusia, "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Sementara sebagian sè laèn ka'dinto bânnè coma mènta dhunnya salamet tekka hajhât, tapè mènta salamet tekka hajhât è akhèrat, artèna è akhèrat èpamaso' sowarghâ. Pasèra nèka? Insyaallah kalompok sè hadir nèka budiyân kaulâ ajunan bhâkal salamet kabbhi. Amin. Mandhâr ta' nyèddhing adâ' ka naraka. Amin. Mandhâr langsung maso'a sowarghâ. Terro ta' terro maso' sowarghâ, Bu? Terro maso' sowarghâ? Mandhâr dhuli matè. Maso'a sowarghâ dhi'-odhi' kakè. Mandhâr lanjhângnga omor, ta' ènggi, Bu? Kèng budiyân mandhâr maso'a sowarghâ. Mon budiyân salamet, Kholil Yasin tadâ', sarè'aghi kalowar ghulâ. Sarè. Mon ghulâ sè salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Jhâu, engko' jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an. Srebbek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La, Islam nèka aghâma sè bhâkal ngèbâ kasalameddhân. Kaulâ bân ajunan kalabân Islam nèka bhâkal salamet. Cuman Islam nèka bâdâ aturan, hadirin. La, aturanna ka'dinto sè ènyamaè kalabân èlmo. Bâdâ tata cara. Bagaimana tata cara sholat? Abhâjâng nèka kodhu mustaqbilal kiblah, kodhu ngadhep bârâ'. Bâdâ aturan èator sareng èlmo, sehingga bhâjâng mon terro paraddhuwâ kodhu ngangghuy èlmo. Bhâjâng dhep bârâ'. Sè kodhu ngadhep bârâ' nèka napa è dhâlem bhâjâng? Èbahas neng kètab fikih, sè wajib adhep bârâ' ketika abhâjâng nèka dâdâ. Dhâddhi, dâdâ nèka salama abhâjâng ta' ollè mongkor dhâri bârâ', dhâri arah kiblat, kodhu mustaqbilal kiblah. Mon bâdâ rèng abhâjâng, pas dâdâna nèka mèrèng, mongkor dhâri kiblat, bhâjângnga ta' sah. Cèthak, cèthak ta' wajib ngadhep kiblat ketika abhâjâng, sehingga orèng abhâjâng nèka atolè nèka ta' ponapa hokomma. Lah, nèka padâ ghuy èlmo pas tokang. Dhâddhi, bhâjâng sè pentèng dâdâ pagghun bâdâ è bârâ', cèthak makè atolè, bhâjângnga pagghun sah. Tapè ca'èpon ghuru ghulâ, tat abhâjâng atolè nèka bhâtal. Kassa sè bhâtal bânnè marghâ atolèna, tapè at-tala'ub fil ibadah, marghâ aèn-maènan. Ètemmo jhâ' è dhâlem bhâjâng atolè ta' apa-apa. Oh, nèka ko' dinah ko' abhâjâng adâ' iyâ, bhâi. Lah, nèka bhâtal. Sè bhâtal bânnè marghâ atolèna, tapè marghâ at-tala'ub, amaèn è dhâlem bhâjâng nèka sè mabhâtal, hadirin. Artèna, mon sampèyan bâdâ hajhât, ketika abhâjâng, pas atolè ketika bâdâ hajhât, maka sampèyan nèka bhâjângnga ta' bhâtal. Sampèyan abhâjâng, Allahu Akbar, pas sandal bâdâ ngèco'. Oh, kakè matè. Dhâddhi, mon kèng bâdâ hajhât atolè nèka ta' napa, ghi. Nèka è dhâlem bhâjâng. Kèng mon è dhâlem bab masalah qadil hajah, akemmè, sè haram ngadhep kiblat nèka bânnè dâdâ, tapè konco ngèkranna rowa. Konco ngapa nyamana rowa? Hah? Tombhâk. Konco ngèkran. Dhâddhi mon akemmè pas konco'na èpadhep bârâ' nèka hokomma haram. Dhâddhi rèng akemmè nèka meskipun bâdânna adhep bârâ', dhâdhâna adhep bârâ', kèng mon èkranna èpèngo ka lao', Ajâ soro molè kadâ', rè. Molè, Mat. Mon ta' molè, kakè dhâggi' engko' sè molèya, Mat. Penthok-thok bi' ko' aghi, Mat. Oh, salurna lanjhâng èko. Dhâddhi rèng nèka mangkana kodhu ngangghuy èlmo, hadirin. Dhâddhi mon è dhâlem bab masalah qadil hajah, sè èbahas mustaqbilal kiblah, haram ta' haram, bânnè bâdân, bânnè dhâdhâ, tapè konco'na èkranna. Artèna, makè bâdânna adhep bârâ', makè orèngnga adhep bârâ', kèng mon èpotel konco'na ka lao'. Ca' tolè kakè lo' tao, Bu'. Arè grupna tang kanca, rè. Dhâddhi ta' haram, kor konco'na jhâ' paadhep, makè orèng adhep dhâjâ. Kèng mon èpothèk ka bârâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrna karna Islam nèka parlo aturan, maka aturan nèka èbhâkta bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu aturan itu diwariskan kepada para sahabat. Dari sahabat ngallè ka tabi'in, dari tabi'in ngallè ka tabi'it tabi'in, sampè' ka ulama, sampè' akhèrra dâpa' dâ' kaulâ ajunan, sèra sè noro' aturan èlmo nèka mon ètoro' kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Bhungkana aturan nèka dâri ka'dimma? Aturan nèka dâtengnga dâri ajunanèpon Allah Subhanahu. Maka sebagian aturan itu ada yang di dalam Al-Qur'an. Di dalam Al-Qur'an. Kalau di Qur'an tidak ada aturan itu, dilihat di hadis. Kalau di hadis tidak ada, nanti dilihat di ijma. Kalau di ijma tidak bisa, nanti dikembalikan kepada kias. Contoh, è dâlem Qur'an. È Qur'an nèka bâdâ aturan orèng mon ngèco' nèka èpakon ketthok tanangnga. Ngghi? Orèng mon ngèco' nèka èpakon ketthok tanang. "As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an minallah, jaza'an bima kasaba." As-sariqu, rèng lakè' sè ngèco', was-sariqatu, bân orèng binè' sè ngèco'. Faqta'u aydiyahuma, maka togel tanangnga kaduwâna. Nèka aturan dâteng dâri Al-Qur'an bahwa orèng mon ngèco', jhâ' okom. Orèng mon ngèco', jhâ' okom. Nèka ca'èpon aghâma Islam. Jhâ' rèngan ngèco' kèng ta' andi' sè èkakana. Sè ngèco' kèng terro makanana binè bân ana'na pas èokom. Jhân matè ana'na bân binèna. Torot jhâ' okom, kèng tanangnga tolghâs. Jelas, jelas. Terros, sè èketthok ghânèka lho, carana ngetthok nèka ghân ka'dimma? Okoran sè kodhu èketthok nèka bârâmpa? La ka'dinto èjellassaghi bi' hadis. Dhâddhi, bânnè kapan kor ngèco' ketthok. Ngèco' nèka bâdâ okoranna sè èketthok tanangnga nèka. Bârâmpa? 4 gram kira-kira. 4 gram emmas. Sèra orèng ngèco' dâpa' ka okoran 4 gram, bânnè kodhu 4 gram. 4 gram nèka bârâmpa mangkèn, obâng? Sagramma mangkèn sanapa? 500, ghi? Sajuta. Sagramma sajuta. Berarti mon 4 gram, la orèng mon ngèco' dâ' ka bhârâng sè arghâna dâpa' ka 4 juta, ketthok tanangnga. Mon karo ngèco' roko', jhâ' ketthok. Mon karo ngèco' sandal, jhâ' ketthok. Jelas? Ngèco' sepeda motor, ketthok. Mon ghântheng, mon sepedana jhubâ', torot. Ya, mon sepedana yang 500 èbu ro arghâna kan ta' dâpa'. Jadi, kalau tidak ada di Al-Qur'an, dilihat di hadis. Qur'an cuma menyatakan, mon ngèco', ketthok. Okoranna sè èkèco', ta' èkabâlâ neng Qur'an. Hadis yang menjelaskan berapa ukurannya. Jelas, jelas. Sanèka carana èlmo nèka. Mon mangkèn è Qur'an tadâ', è hadis tadâ', tèngghu neng dhâbuna ulama. Conto, Hokom tamanco'. Tamanco' nèka najis napa soccè? Najis. Bâdâ è Qur'an ayat sè nerrangngaghi tamanco'? Adâ'. "Alladzina ya'kuluna tamanco'a wa calatto." Adâ'. È Qur'an tadâ' pembahasan masalah tamanco', adâ' pembahasan masalah calathong. Tèngghu è hadis, hadis juga tidak membahas. Hadis coma adhâbu, "Hadza riksun." Ketika bâdâ sahabat ngala' calathong kerrèng, Nabi Muhammad adhâbuwâghi, "Hadza riksun." Tapè ta' èjellassaghi secara hokom, najis napa bhunten. Akhèrra ulama bhidhâ pendapat ngangghuy ijtihad. Manabi Imam Malik, tamanco' nèka tergantung hèwanna. Manabi Imam Syafi'i, madhâbbhâ ghulâ bân ajunan, pokok setiap kotoranna hèwan nèka najis kabbhi. Karna kotoran nèka al-mustagdar. Al-mustagdar nèka secara tabi'at èkabâji'i. Dhâddhi ca'èpon Imam Syafi'i, kotorna napa'a bhâi, taèna napa'a bhâi, hokomma langsung najis. Itu Imam Syafi'i. Menurut Imam Malik, enten, kotoran nèka tabi' parkara sè noro', apa ca'na matbu'un, apa ca'na hèwanna. Mon hèwanna ta' èkennèng kakan, contona kocèng, maka taèna kocèng nèka najis, polana kocèngnga ta' èkennèng kakan. Kèng mon hèwanna èkennèng kakan, contona ajâm, makè calathongnga, makè tamanco'nga ajâm, jhung ollèyan. Dhâddhi, mon sampèyan ko' ajâmma ta' mèlo, tellorra tadâ', tamanco'na dhâddhâr. Kèng jhâ' angka'aghi ka engko', jhâ', jhâ', jhâ'. Arè bahaya la kèrana. Dhâddhi, mon hèwanna èkennèng dhâ'âr, tamanco'na soccè. Itu Imam Malik. Ghulâ atanya'a ka rèng cècèr nèka. Rèng cècèr nèka noro' Imam Syafi'i sadhâjâ kotoran nèka najis, napa noro' Imam Malik bahwa mon èkennèng dhâ'âr hèwanna tamanco'na soccè? Noro' Imam sèra? Imam Syafi'i. Ghulâ atanya'a ka rèng cècèr, sampèyan mon amassa' jhuko' cakalan, èbuwâng taèna cakalan? Ta' èbuwâng. Tapè sampèyan noro' Imam Syafi'i. Ca'èpon Imam Syafi'i, sadhâjâna kotoran nèka, mon sampèyan noro' Imam Syafi'i, berarti cakalanna sampèyan sè èmassa'è kassa najis. Karna tamanco'na cakalanna ta' èbuwâng, èghuring ka bâjân, bâjânna najis. Jhuko' ngèbâ ta' bâjânna èberri' aèng amassa' sarimi, sarimèna najis. Kowana èsabâ' ka langghâr, akowa kabbhi sè ngakan, berarti salangghâr najis. Alhamdulillah, selamat menikmati najis bagi Anda yang hadir. Ko' bhândheng. Amassa' jhuko' bhândheng èbuwâng, taèna bhândheng ta' èbuwâng. Mon noro' Imam Syafi'i nèka najis. Dhâddhi sè najis nèka bânnè coma hèwan dhârât, makè dhing hèwan tasè' kotorna pagghun najis inda Syafi'i. Karna ca'èpon Imam Syafi'i, pokok kotorna hèwan napa'a saos nèka najis, karna secara tabi'at al-mustagdar. Èngghi mon ko' pendhâng, mon ko' cakalan bisa jâ-kajâ èbuwâng taèna. Mon ko' kèndhuy, sapa sè mèlèya? Iyâ, pèlè jâ' kèndhuy sè nyaman taèna ro, kan. Kan èpaè dhi'-dhiddhi' ro mennè sè nyaman mon kèndhuy. Ya, mon menurut Imam Syafi'i, kèndhuy nèka pagghun najis, tapè èma'fu nèka inda Syafi'i. Dhâddhi, makè ta' èbuwâng, sanaos ca'èpon Imam Syafi'i ta' ponapa. Tapè bânnè soccè pagghun najis, kèng èma'fu, èsapora. Anapa mè' èsapora? Cè' kènè'èng. Polana è bâbâna dhu-ghârighi'. Mon è bâbâna dhu-ghârighi' nèka èma'fu inda Syafi'i. Kèng mon è attassa dhu-ghârighi' rajâna, bhândheng bânnè dhu-ghârighi', makè pa' ghârighi', bân. Dhâddhi, ontong bâdâ Imam Malik sè apendapat bahwa mon hèwanna kennèng dhâ'âr, taèna soccè. Sehingga sampèyan ko' bhândheng makè ta' èbuwâng taèna ollè, karna noro' pendapatta Imam Malik. Jelas, jelas, ghi? Nèka pentingnga èlmo. Dhâddhi, tèngghu Qur'an ghâllu, mon Qur'an tadâ', tèngghu hadis, mon è hadis tadâ', Qur'an tadâ', tèngghu dhâbuna ulama. Conto polè, Imam Syafi'i, mon ghulâ bân ajunan awudu, pas nyeddhing ka rèng binè', bhâtal napa ta' bhâtal? Bhâtal. Ca'èpon Imam Malik ta' bhâtal. Ontong Imam Malik adhâbu ta' bhâtal. Mon pas sampè' bhâtal, hadirin, ghulâ bân ajunan pas kodhu bhâtal. Sampèyan mon atawaf è Mekkah, dâ' remma sè marèya, jhâ' rèngan pas nyeddhing ka rèng binè'. Atawaf nèka pagghun kodhu nyeddhing ka rèng binè', sè binè' kodhu nyeddhing ka rèng lakè', èket-sekket, mala ghulâ ri'-bâri' pas èlancet bi' janda. Bu, neng-enneng ta' aghuliyân ghulâ. Yâ, dâ' emma', adâ' iyâ. Mara ghulâ bulâ nampo apidato janda, yâ la dâpa' ka Mekka, pas èlejjhit bi' janda, saporana, ya Allah. Saporana mon è kanto tako' kèng mon è lowar ghulâ mènta'a polè. Bâca'a ghellâ' mayu mon bâdâ sè endâ', mala. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga ketika bâdâ ulama kadhi Imam Malik apendapat bahwa nyeddhing lakè' binè' nèka ta' bhâtal, ghulâ bân ajunan ketika atawaf bisa ngèrèng pendapat Imam Malik. Sehingga ghulâ bân ajunan atawaf ta' osa lar-kalèr awudu, karna sampèyan ta' kèra to bhâtal. Maka nyeddhing ka sè binè' ta' bhâtal, nyeddhing ka sè lakè' ta' bhâtal. Saè napa ta' saè? Pon. È Qur'an tadâ', è hadis ta' èjellassaghi, dhâbuna ulama tadâ', mangkèn dikembalikan kepada kias. Kias. Kias nèka raddul far'i ilal asli bi'illatin wahidah. Kias nèka mabâli hokom bhungka, mabâli hokom ranca' dâ' ka bhungka kalabân alasan otabâ kalabân illat sè sèttong. Conto, kias nèka. È Qur'an nèka hokomma azina, ghulâ atanya'a. Qur'an nèka bâ' alaranga mas'ala zina. Ollè napa enten azina napa ollè ta' ollè, è Qur'an bâ' èbahasa. Ta' èbahas. Qur'an nèka sè adhâbu, "Wa la taqrabuz zina," ta' ollè ma'-semma' dâ' kalakowan zina. Sè ta' ollè nèka semma' ka zina, negghu' tanang ta' ollè, wâ'-duwâ'ân bân rèng binè' ta' ollè, nyeddhing ka rèng binè' sè bânnè mahromma ta' ollè. Taqrabuz zina, bi' Qur'an sè ta' èbâghi ma'-masemma' dâ' kalakowan zina. Mon langsung nemmen kacang. Nemmen kacang. Nemmen apa? "Wa la taqrabuz zina." Jhâ' ma'-semma' ka zina, ta' èbâghi neng wâ'-duwâ'ân bân rèng binè'. Nèka ta' èbâghi pemahaman ayat nèka. Lah, akhèrra ada kias aulawi neng nèka. Mon masemma' ka zina saos nèka ta' ollè, napa-napa polè sampè' ngalako zina. Masemma' bhâi ta' ollè. Zinana ta' èbahas secara spesifik, tapè ketika masemma' ka zina saos ta' ollè, napa-napa polè alako kalakowan zina. Jelas, jelas, ghi? Conto polè, conto polè. Qur'an nèka, "Wa la tanharhuma." Kaulâ bân ajunan ta' ollè abhenthak orèng towa. "Wa la taqul lahuma uff." Ka rèng towa nèka ta' ollè ngoca' kah, huh, uff. Nèka bhâsa Madhurâna, kah, huh. Nèka ta' ollè. Qur'an sè alarang mon ana' nèka kah, nèka ta' ollè. Mon mangkèn ka rèng towa lo' ca'-ngoca', rèng towana pas langsung èkala' èbhântèngngaghi ka tanèyan. Ollè napa ta' ollè? Bâ bi' Qur'an ta' èlarang, sè èlarang rowa kè ngoca' kah, huh. Nèka sè ta' èbâghi. Mon rèng towa pas èseltè' kopèngnga. Maka nèka terjadi kias. Ellatta padâ. Ellatta kan ta' ollè ngoca' uff nèka masakè' ka rèng towa. Dhâddhi polana sè ta' ollè ka rèng towa ngoca' nèka polana marghâ masakè', bentuk kalakowan napa saos sè masakè' ka orèng towa nèka ta' ollè, hadirin. Dhâddhi bânnè karo ngoca' uff, napa saos, nyeltè' ta' ollè, nobi' ta' ollè, ablaut ta' ollè, èro-soro ta' ghellem ta' ollè. Napa saos sè masakè' ka rèng towa nèka ta' ollè. Karna alasan ta' ollè ngoca' uff, karna nèka bhâkal masakè' orèng towa. Sehingga kalakowan napa saos sè masakè' ka rèng towa ka'dinto ta'... Jelas? Merembet hukumnya, mangkèn bânnè coma ka rèng towa nèka. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi, "Al-aba'u salasun." Ai salasatun. Rèng towa nèka bâdâ tello'. Dhâddhi mon ka embu' ta' ollè, ka rèng towa sè tello' nèka bâdâ ta' ollè. Orang tua itu ada tiga. Rèng towa nèka bânnè coma ghulâ sè bâdâ è compo' rowa. Tello' rèng towa. Sè partama, "Man waladaka," orèng sè alahèrraghi kaulâ bân ajunan. Sèra nèka? Eppa' bân embu', nèka rèng towa. Nomer dua, "Man allamaka," orèng sè molang, sè ngajhâr kaulâ ajunan, nèka orèng towa. Sè nomer tello', "Man zawwajaka," orèng sè makabin kaulâ ajunan, nèka mattowa. Tello' nèka rèng towa. Mon ka rèng towa ta' ollè abhenthak, mon ka rèng towa ta' ollè masakè', maka ka sè tello' nèka mangkèn berlaku hukumnya. Sehingga bânnè coma ka orèng towa sè ta' ollè masakè', ka ghuru ta' ollè masakè', ka mattowa ta' ollè masakè'. Jelas? Padâ tello' nèka, padâ rèng towa. Mala ghuru nèka, ada salah satu hadis, èpakowat dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innama ana mitslul walidi li waladihi. Innama ana mitslul walidi li waladihi bi an yaqsuda inqadzahum min naril akhirah wa huwa asyad." Angèng pastèna sèngko' jiyâ padâ bân posisina orèng towa ka ana'. Mala sèngko' jiyâ bân para kèyaè, para ghuru ajâgâ na'-kana' bânnè coma mas'ala apoy dhunnya, tapè ajâgâ apoy akhèrat. Sehingga dhâri hadis ka'dinto bi' ulama èghâbây kesimpulan bahwa mon abahas molja, kemma molja rèng towa bân ghuru. Ompama padâ ro-nyoro, sè nyoro abhâreng antara rèng towa bân ghuru, bi' ulama èpakon pakaadâ' parèntana ghuru. Mangkèn, alhamdulillah, è man-ka'emman ghuru nèka molaè bânnya' ta' èangghep. Bhender. Mon zaman kona orèng nèka tako' ka kèyaè nèka. Mangkana lambâ' nèka èlmo manfaat. Anapa? Ngastètè ka kèyaè. Lambâ' nèka mon asalaman bân kèyaè, sandal nèka ètoro'aghi. Anapa mè' ètoro'aghi, mè' èleppas ghâllu mon asalaman bân kèyaè? Tako' abâ' sè asalaman bân kèyaè tèngghina padâ. Mon mangkèn kèyaè bâdâ è bâbâ, santrèna è attas sapèdana, ta' toron asalaman è attas sapèdana ka ustadda. Bâdâ? Alhamdulillah, padâ bân Bhângkalan mon dâjâ. Zaman lambâ' mon kèyaè ongghâ ka masjid, arebbhu' sè malèghâ sandalla. Mangkèn kèyaè ka masjid ongghâ, jhâ' toron dhi-budhi, èlang sandalla. Lambâ' mon kèyaè andi' ka'-bhungka'an, andi' bhungkana pao, andi' bhungkana rambutan, ghâgghâr sèng malemma, bi' santrè èlong-polong, èlong-polong, bâddhâi budhâk ghi' lagghu èatorraghi ka dâlem. Tako' sè ngala' lambâ'. Ngèdhing berta bâlât rèng lambâ'. Mangkèn paona kèyaè. Ajâmma kèyaè atellor, èlang tellorra. Arè mon sampè' tellorra èlang bânnè karo kèyaè sè posang, makè ajâmma posang. Mangkèn kèyaè pas andi' bhungkana pao, nèmor dâ'-adâ'eng pas abuwâ. Ènaè'è ka attas bi' na'-kana' ngèbâ'aghi masako. Arè, grupna Abdul rè sè ongghâ ka attas. Ènaè'è. Sala sè ongghâ sarongan ta' salebbhârân, lebur tal-kantel. Pao, pao, paona. Sè tal-kantel ko' akandhâ paona. Lambâ' nè mon ka orèng aghuru, makè la ka ajâmma aghuru, bhender. Ka orèng aghuru, ka ajâmma nèka aghuru lambâ'. Mangkèn ajâmma, pottrana kèyaè èpanangès èrèt-èrèt. Èbâdâi ghi' alabân, jhâ' panangès rapa ghu ta' pottrana kèyaèna jâ. Ghi' nyambit, makè pottrana kèyaè mon meller èko. Bâdâ sè dâjâ. Grupna kakè rè, Man. Abo-abo. Dhâddhi, karna masakè' rèng towa ta' ollè, maka masakè' ghuru, masakè' mattowa nèka padâ ta' ollè, hadirin. Mon sampè' èpasakè' atèna ghuru, napa konsekuensina? Ta' osa ka akhèrat. È dhunnya èlmona ta' kèra manfaat. Pagghun alèm mon alèm, maka. Pala ngajhi, pagghun ngajhi, pagghun tokang. Kèng orèng sè masakè' atèna ghuru, sè masakè' atèna kèyaè, èlmona ta' kèra manfaat, hadirin. Ta' kèra bhâjjhrâ. Coba perhatikan. Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Babani mu'ajjalani fid dunya." Bâdâ duwâ' parkara nèka sèksana bi' Allah èpalekkas è dhunnya. Ta' adântè' è akhèrat. Bâdâ duwâ' kalakowan dhusa nèka ta' adântè' è akhèrat. È dhunnya bi' Allah ampon èadhâb. Sè partama, al-uquq. Dhârâka ka rèng towa. Karna rèng towa nèka bânnè coma sèttong tapè tello', maka sèra orèng sè masakè' tello' orèng nèka bi' Allah è dhunnya ampon ta' kèra jhâjâ. Orèng sè masakè' ka rèng towa, orèng sè masakè' ka ghuru, orèng sè masakè' ka mattowa, nèka ta' coma sampè' ka akhèrat, è dhunnya bi' Allah ta' kèra èpaontong, ta' kèra èpabhâjjhrâ, hadirin. Orèng sè masakè' atèna orèng katello' nèka. Mangkana ghulâ bân ajunan biyasa atokar bân rèng towa biyasa jhâ' rèngan along-polong, ta' ènggi, Ka'? Atokar bân mattowa kapra, ta' ènggi, Bu? Jhâ' rèngan along-polong. Kèng mon marè sala, torè-torè pabeccè' polè, asapora polè, pabhâghus polè, hadirin. Ma'lè kaulâ bân ajunan ta' dhâddhi orèng sè calaka è dhunnya nèka. Mon la sèdhâ sala sèttongnga, toman masakè' ka rèng towa, rèng towa mangkèn sèdhâ. Toman masakè' ka ghuru, ghuru mangkèn sèdhâ. Toman la nyala ka mattowa, mattowa mangkèn sèdhâ. Dâ' remma carana nebbhus, nebbhus. Carana majâr, carana mènta sapora. Carana ca'èpon Kanjeng Nabi, sè sèdhâ nèka mènta'aghi sapora. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innar rajula la yamutu walidah wa huwa aqqin bihima, fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima, fayaktubullahu lahu minal barrin." Bâdâ sèttong rèng lakè' langka ka rèng towana, korang ajhâr ka rèng towana, masakè' atèna rèng towana. Rèng towana mangkèn sèdhâ, ana'na ta' bisa mènta sapora, jhâ' la sèdhâ. "Fayad'ullaha lahuma min ba'di mautihima, fayaktubullahu lahu minal barrin." Kèng ontongnga bi' ana' nèka rèng towa sè sèdhâ pas èdu'aaghi, èmènta'aghi sapora bân marè abhâjâng. Èpakowa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fayaktubullahu lahu minal barrin." Maka ana' sè dhârâka nèka lho, sè masakè' ka rèng towa nèka lho, gara-gara rèng towana sèdhâ bi' ana'na èdu'aaghi bân ènyo'onnaghi sapora, maka ana' nèka lo' ètolès ana' sè dhârâka, tapè ètolès ana' sè ngabhâktè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Molaè dhi pangajiân paharasanan, masa' kana', iyâ, ca'na Tad Holil ghellâ' makè ghi' odi' langka korban matè du'aaghi èsapora èko. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu pong embu' ghi' bâdâ tèng-bhântèngngaghi ghâllu, è. Kapan matè ghu'-lagghu' du'aaghi. Bânnè sanèka maksodda hadis nèka. Ghulâ bân ajunan sè terlanjur masakè' ka rèng towa, terlanjur masakè' dâ' ka ghuru, terlanjur masakè' dâ' ka mattowa. Mattowa ampon sèdhâ, ghuru ampon sèdhâ, rèng towa ampon sèdhâ. Bâ' ta' bisa anebbhus, bâ' ta' bisa amènta sapora. Bisa, carana èmènta'aghi sapora sè sèdhâ nèka. Maka bi' Allah dhusa kaulâ bân ajunan ka rèng towa sè tello' nèka èsapora bi' Allah. Amin. Jelas, jelas, Ka'? Jelas. Makana mon orèng lambâ' nèka, hadirin, mè' ta' dhâddhiyâ bhuju'. Jhâ' lambâ' nèka tè-ngatè mon koca' kèyaè nèka lambâ'. Mon malem Jum'at èkèrèmè nasè' kèyaè nèka lambâ'. Mon mangkèn dâ' pa-apa. Lambâ' nèka mon bâdâ orèng namen kacang, sè èkèrèmè dâ'-adâ' kèyaè. Mon bâdâ orèng lambâ' nèka molong jhâghung, sè èyaterrè dâ'-adâ' kèyaè. Mangkèn kacang bân jhâghung ètebbhâssaghi è talon. Ta' molè sakalè ka roma, langsung ka dhâghâng. Napa-napa polè kèyaè, ajâmma ta' mèlo è romana. Apa-napa polè paghi' èpakalowara, è romana sè èyambâ'-èyambâ' rè-karèna bi' ajâmma, ajâmma ta' mèlo sakalè. Ètebbhâssaghi ro' lon-talon mangkèn. Mon soman lambâ', hadirin, tako' ka kèyaè nèka. Lambâ' nèka mon akandhâ ta' bângal sowara nèka, kajâ'ân dâri kèyaè. Mangkana sacara tatakrama, mon bâdâ kèyaè nèka adhâbu, santrè bâdâ è jhâuna, nèka ta' ollè ajâwâb dâri kennengnganna. Berka' entar kadhi' pas ajâwâb. Anapa mè' ta' ollè ajâwâb dâri jhâuna? Karna mon ajâwâb dâri jhâuna, pastè sowarana ranyèngan kajâ'ân santa'an bân sowarana ghuruna. Jelas? Dhâddhi, lè'-alè', sampèyan mon bi' ustadta èkatowè, èdhikanè, èpanggil, "Kana', toko mokka'." Sampèyan jâwâb, jâwâb, "Mokka', Tad." Bânnè sanèka. Entar kadhi' jâwâb, "Èngghi, mokka'." Bânnè pas èjâwâb dâri jhâuna. "Mokka', Kana'." "Mokka', Tad." "Hah? Mokka'? Apa, Kana'?" "Tengngel ustad jâ mokka'." Jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ', bâdâ sini. Yâ, jhâ' rèpot mangkèn, Ka'. Mangkèn marghâna HP nè jhâ' mangkèn na'-kana' èbâ noro' HP. Molè ka roma ètanya'aghi bi' embung. "Maso' ghi' buru, Cong?" "Kamu nanya." Ca'na embung, "Jhâ' pentong bân sandal colong jâ." "Gak bahaya, ta?" Sènga' kèdhi' kakè mènta pèssè, yâ. Sènga' kèdhi' mènta pèssè, yâ. Sorry, yè. Buru ana'na. "Dâ'emma, Cong?" "Jhâ' la malem." "Jhâu, engko' jhâu. Jhâ' nya'-tanya'an." Serbek. Ollèna rèya, ollèna rèya. Ollèna Al-Mukarram Profesor Doktor Kiai Haji Muhammad Geuglân. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana lè'-alè', lè'-alè', èdhâghi lè'-alè', lè'. Sampèyan mon èlmona terro manfaat, mon èlmona sampèyan terro dhâddhi èlmo sè barokah, sèttong, jhâ' sampè' mapeggel atèna ghuruna sè molangè kanto. Jelas? Makè ta' bânnya' èlmona sampèyan, makè nèng dhiddhi' èlmona sampèyan, kèng mon ajâgâ parasa'anna ghuru bân kèyaè, insyaallah èlmo sè sakonè' nèka bhâkal dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Pabânnya'è sampèyan èlmona, paalèm, patokang maca kètab gundul, apana polè karo sè gundul, makè sè ajânggu'ân paghemmet. Kèng mon masakè' ka atèna ghuruna, alèm bânnè pas èlang èlmona. Kèng èlmona ta' amanfaat, tor kadhâng èlmona ta' barokah. Napa sè èkoca' èlmo ta' manfaat? Tao jhâ' haram pagghun èkalako, tao jhâ' wajib pagghun ta' èkalako, nèka ta' manfaat nyamana. Napa sè èkoca' èlmo ta' barokah? Èlmona lo' dhâddhi lan-jhâlân semma' dâ' ka Allah. Sajân pènter, sajân sombong. Sajân pènter, sajân aromasa angghâ'. Mon barokah nèka sajân pènter, sajân tawadu'. Sajân alèm, sajân bhâghus. Mon ta' barokah nè sajân alèm, sajân ghâmpang nyala'aghi orèng laèn. Mangkana tè-ngatè. Lè'-alè' matoro'a. Ghulâ matoro'a sèttong nèka, lho. Maka mon ka rèng towa ghulâ bân ajunan nèka dhârâka adhâddhiyâghi odi' è dhunnya nèka ta' kèra toman sukses, orèng sè toman masakè' atèna ghuru, èlmona sampèyan sè èkollè nèka, lho, ta' kèra manfaat, ta' kèra barokah. Mangkana jhâ' ghetton, mon mangkèn orèng sè alako dhusa nèka bânnè orèng bhughâng, Ka', bânnè orèng bhudhu, orèng pènter. Sè korupsi kassa, lho, bâgiyân pejabat sè korupsi, bânnè ta' tao halal haram kassa. Alèm, hadirin. Ma' pagghun korupsi, ta' manfaat èlmona. Mangkana mon bâgiyân para pejabat kassa, kan rata-rata alèm kabbhi kassa. Makè èbâlâi jhâ' haram, èla'-ghellâ' ghulâ bân sampèyan ketika èkandhâi haram. Karna kassa sè ngèco' pèssè kassa bânnè ta' tao jhâ' haram, kèng ta' manfaat. Dhâddhi mon èkoca'è haram, èla'-ghellâ' ghulâ bân sampèyan. Jhâ' bânnè rèng ta' tao. Ca'èpon orèng kanto ango' nyagâna orèng tèdung, Ka', ètèmbhâng nyagâi orèng dung matèdung. Bhender. Orèng tanè kassa mon èkabâlâ jhâ' haram ambu, bu. Sapora, Cong, jhâ' engko' kèng lo' tao. Jhâ' lakar ta' tao ongghu pan èbâlâi ambu. Kèng mon pejabat sè korupsi kassa makè èkabâlâi haram, pagghun ta' ambu sè korupsi. Arapa? Kassa bânnè ta' tao. Dhâddhi mon bi' sampèyan èberri' tao, iyâ tadâ' ghunana, padâ bân nyagâi orèng ngèdhing. Orèng mon tèdung ongghu èjâgâi, asilat dâi. Kèng mon orèng dung matèdung èjâgâi, makè sè nyagâi sampè' ngèddhâ sakalè, pagghun ta' kèra aghuliyân. Soro nemmo iko. Allahumma sholli ala Muhammad. Korang 10 mennit la. Ero api tu berapa jam kok? Berapa? Kedua ini, Nak. Dan, Nak. Tambâi jhâm, lebur mana jhâman ghândhuwâ, è. Ero tambâi jhâm, è. Korèkèn dinna' jhâman kèya, ko'. Ollè 20. Ollè 20 mennit. Mon jhâm matè jhâ' ghibâ ka pangajiân. Bânnya' ghucè' bhughâng engko'. Jhâ' kal-akal bânnè kapan ghântheng pas bhughâng orèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ sè bânnya' serrèng mangghi sanèka nèka. Kaulâ serrèng ampo mangghi, mon bâdâ acara pangajiân, mon bâdâ acara pangajiân, bânnè pangajiân madrasah, pangajiân ro' tempat-tempat masyarakat. Kaulâ ampo mangghi biyasana sapora. Ghuru ngajhina èondhâng untuk mangghi'i kèyaè sè dâri jhâu. Saamponna kèyaè sè dâri jhâu nèka dâteng, ghuru ngajhina jhâjhânna lo' patè bânnya', sementara kèyaè sè dâri jhâu sè èpacerama jhâjhânna anabârna. Tor kadhâng dhing ghuru ngajhina aèngnga kassa' aèng Aqua kènè', kèyaè sè dâri jhâu èberri' Aqua rajâ. Nèka serrèng mangghi kaulâ nèka. Dhâddhi, mon bâdâ masyarakat abâdâ'aghi pangajiân, kan ghuru ngajhi nèka kassa kan èpanemmonè biyasana, ta' ènggi, Ka'? Kassa ghuru ngajhina jhâjhânna neng sabârna, sementara kèyaè sè dâri jhâu sè èpacerama jhâjhânna anabârna bânnya'. Nèka tabâlik, hadirin. Dhân kaulâ bânnè alang-lang sampèyan amolja'aghi kèyaè sè dâri jhâu. Kèng sampèyan amolja'aghi kèyaè sè dâri jhâu, jhâ' sampè' su'ul adab dâ' ka ghuruna sampèyan sè ngajhâri lip-alipan molaè ghi' kènè'. Jelas? Jelas? Kèyaè sè dâri jhâu tè'-dâtè' pas rabu, mobil Alphard. Sala Alphard, kèyaèna ghi' ajuba'an, ghi' adungkeddan. Surbanna èlè'-lè' 70 kalè padâ bân ghâddhâng, ro. Ghi' èambâ' bân hadrah. "Thala'al badru 'alaina." Abu, ghâjâ' sè arebbhu' sè asalamna. Tako' ta' mèlo. Kadhârin tako' ta' mèlo asalaman ka kèyaè sè dâri jhâu. Ghuru ngajhina sampè' èdâ'-èdâ' sokona. Èlancet. Bâdâ napa tadâ'? Berarti teppa' ka rèng dinna' sè èkoca' rèya. Polè. Asakola è kampong. Ajhâr ngajhi ka ghuru ro' kampong. Marè ngajhi Qur'an, marè ajhâr Qur'an, marè sakola madrasah, pas ngallè dâ' ka pondhuk ka jhâuna. Mondhuk ka Jhâbâ, otabâ mondhuk mangkèn la ka lowar negri, mondhuk molè, ghu ta' pas alèman bân kèyaèna sè ngajhâri lip-alipan lambâ'. La, kapan alèman mangkèn pas ta' hormat, ta' ajâgâ tatakrama, polana la aromasa alèman bân dhibi'. Dhân-bâdhân, bahkan tor kadhâng akanca ampo ta' ajâgâ tatakrama. Polana la alèman bân dhibi' bân ghuru sè ngajhâri lip-aliban. Bâdâ napa tadâ'? Ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman ta' langkong, hadirin. Napa-napa polè sampèyan karo tokang maca kètab konèng, makè kètab dongker bâca sakalè. Makè sè bungo paghemmet. Kèng mon sampèyan pan la alèman bân ghuruna pas su'ul adab, ta' tè-ngatè, ta' ajâgâ akhlak, ta' ajâgâ tatakrama. Sampèyan èlmona sè nya'-bânnya' nèka haram, ta' kèra manfaat, ta' kèra dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abâca cem-macem, mangkana dhâbuna ulama, "Al-afdalu lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi." Kautamaan kamoljâ'ân nèka pagghun èkaollè bi' sè dâ'-adâ' makè la ghântengan sè budiyân. Pagghun moljâ'ân ghuruna, makè coma tao alif, makè mangkèn alèman santrèna la tao maca kètab gundul. Pagghun moljâ'ân ghuruna, meskipun alèman santrèna. "Al-afdalu lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi." Kamoljâ'ân bân kautamaan pagghun èkaandi' sè dâ'-adâ' meskipun ghântengan sè budiyân. Jelas? Kaulâ serrèng aghâbây conto ro' pangajiân, serrèng madâpa' ro' pangajiân. Ta' osa orèng, Ka'. Bhârâng bhâi mon sè dâ'-adâ' nèka ombâr, nèka pagghun èca-bâca bi' orèng. Conto, sepeda motor nè ta' mangkèn ghulâ bân sampèyan tao NMAX, bâdâ PCX, bâdâ Beat, bâdâ Scoopy, bâdâ Vario. Taon 90, 95 sampè' ka taon 2000, ghulâ bân sampèyan ta' onèng bârnana sepeda. Otaona Honda. Pan sepeda motor èkoca' Honda. Jelas, ènggi? Ènyamaè Honda kabbhi, kan? Bâdâ Honda lakè', bâdâ Honda binè'. Honda bèbè', Honda binè', bâdâ sè ngoca' Honda lakè'. Padahal Honda lakè' nèka King. King nèka bânnè Honda, tapè Yamaha. Honda binè' nèka bânnè Honda kabbhi. Bâdâ sè Isuzu, bâdâ sè Suzuki. Kèng orèng ta' tao orèng kanto. Pokok palè sepeda motor jâ Honda. Bâdâ Honda lakè', bâdâ Honda binè'. Anapa ma' Honda sè èghâbây ca'-bâca'an? Polana sè dâ'-adâ' lambâ' sè ombâr nèka merek Honda. Dhâddhi kabudi ta' otawa jâ' Suzuki, jâ' Isuzu, pas ènyamaè Honda kabbhi. Molja ta' molja mon sè dâ'-adâ'? Nèka polè nè. Messinna aèng kassa napa nyamana? Sanyo. Padahal mangkèn Shimizu merek bânnè Sanyo. Panasonic, Sharp, LG. Ana mè' sampèyan mè' pagghun ènyamaè Sanyo. Sè dâ'-adâ' lambâ' sè ombâr ka' kanto nèka merek Sanyo. Akhèrra kabudi ta' tao jâ' Panasonic. Ènyamaè Sanyo kabbhi. Jelas? Aèng napa nèka? Ah, Aqua. Padahal nèka Azka. Apa tanggi? Ta' Azka nèka. Nèka bânnè Aqua, kèng sampèyan ya ta' tao, pokok pala aèng dâ' iyâ rè Aqua. Padahal merek bânnè Aqua. Mè' Aqua sè èbâ-ghibâ, sè dâ'-adâ' lambâ' nyamana Aqua. Dhâddhi kabudi ta' tao, jâ' Azka, jâ' cellep, jâ' panas, jâ' ngalkal. Pagghun ènyamaè jelas. Sarimi. Mangkèn Sarimi nèka tadâ' sè bâdâ mangkèn Mi Sedaap, Mi Duo. Coma orèng kanto ta' tao, pokok ngajhu Sarimi. Meskipun bânnè Sarimi. Mè' ènyamaè Sarimi. Sè dâ'-adâ' lambâ' sè ombâr nyamana Sarimi. Kabudi pas ènyamaè Sarimi kabbhi. Bhender? Softex. Wah. Mangkèn tadâ' Softex nèka, mangkèn nèka sè bâdâ Protex. Soft. Kèng pagghun èkoca' Soft. Ta' tao apa bu merek, pokok pala roti tabâr jâ, ya. Kakè ta' jhâ' ghellâ' pentong kakè ta' tao. Ma' bisa nyamana ta' obâ sanèka. Al-afdalu lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi. Kautamaan bân kamoljâ'ân pagghun èkaollè sè dâ'-adâ' makè ghântengan sè budiyân, hadirin. Ca'èpon Alfiyanah, "Wassani mangkusun wa nasbuhu dhahar." Pokok mon sè budiyân jiyâ pagghun mangkus. Jelas? Mangkana ta' langkong, ta' langkong. Mangkè la alèman sampèyan bân ghuruna, pagghun moljâ'ân ghuruna. Karna sampèyan sè mangkèn apal I'anatut Thalibin, apal Baijuri. Ghuruna sampèyan karo tao lip-aliban, jhâ' sampè' ngèntèngngaghi. Sampèyan ta' kèra bisa I'anatut Thalibin mon ta' lèbât alif sè èajhâri bi' ghuru lip-aliban lambâ' dâ'-adâ'. Mangkana ghuru lip-aliban nè pas ènyamaè ghuru tolang. Palèng èkabhuto kèng ampo èlang. Pramèla ka'dinto, lè'-alè', matoro'a, rèng seppona, pabhâghus ka rèng seppo, sè nomer duwâ' pabhâghus dâ' ka ghuru, sè nomer tello' sè akaluwarga pabhâghus ka mattowa. Mattowa nèka, hadirin, sakèng dâri sekkenna talèna manto ka mattowa, manto nèka langsung ta' bhâtal wudu ka mattowa binafsil aqdi. Sampèyan akad, "Ankahtuka wa zawwajtuka halan." Sampèyan padhâbu, "Qabiltu." Ghân adhâbu "Qabiltu", mattowa nèka langsung dhâddhi mattowa. Langsung ta' bhâtal wudu, langsung ta' ollè kabin. Ompama bâdâ orèng akabin, marè qabiltu pas ètellak sè binè'. Ghân qabiltu ka sè binè' ghi' ta' ajhelling, ka sè binè' ghi' lo' entar. Kèng marè ngoca' qabiltu ghi' buru. Pas ètellak sè binè'. Rèng towana sè binè' nèka pagghun mattowa, pagghun ta' bhâtal wudu, pagghun ta' ollè kabin. Dhâddhi mahram mu'abbad, langsung dhâddhi orèng towa sampè' matè. Sakèng dâri sekkenna ikatan nasab musaharah antara manto bân mattowa nèka. Dhâddhi mon marè ngakabin qabiltu, ghân qabiltu ka sè binè', ka binèna ghi' lo' nyeddhing, sampèyan langsung mattowa. Ta' ollè kabin. Artèna sampèyan kapan ngatèla' ka sè binè', pas macem raddhinan mattowana, "Buru engko' pola jhâ' ngallèya ka mattowa bhâi," ta' ollè. Ta' nèng porop. Mangkana sampèyan mon nemmo paraban, tèngghu ghâllu embung, mon raddhinan embung, burungngaghi ana' ngallè ka embung bhâi langsung. Tako' dhâggi' kasta marèna qabiltu, mon kadhung marèna qabiltu, sampèyan ta' bisa èyallè, hadirin. Pagghun dhâddhi mattowa, pagghun ta' bhâtal wudu, dhâddhi mahram mu'abbad, sampè' saterrossa ta' ollè kabin. Mangkana tello' orèng nèka ta' ollè la pasalaè. Sèttong, rèng towa dhibi', nomer duwâ', ghuru, nomer tello', mattowa. Jelas? Jelas? Mandhâr, lè'-alè' kabbhi sè bâdâ è kanto. Mandhâr sampèyan èlmona manfaat. Mandhâr èlmona barokaa. Sè apal Qur'an ghellâ' sè ampon didemonstrasi, sè ampon èuji, sè ampon ètes, mandhâr ta' karowa apal juz 30, mandhâr apalla 30 juz. Amin, Allahumma. Lebih-lebih mangkèn di madrasah kita ini sudah masuk JKH, ngghi. Nèka JHK. Padâ, ta' napa. Jam'iyah Huffaz wal Qurra kan padâ. Hah? Ta' napa bâli'. Bâ kan ta' èngghi kan ta' napa, Ka'. Bâli' nèka ta' pagghun ta' ngobâ nèka. Kèng mon mati suri ta' nèng ngobâ suri matè. Laèn mati suri bân suri matè ta' padâ. Matè sahid bân sahid matè lo' nèng bâli'. Budhu mon èbâli'. Matè sahid jâ matè rembi' ro matè sahid. Kèng mon sahid matè lakèna sè dâpa' omor. Allahumma sholli ala Muhammad. Lebih-lebih sudah ada JKH, mandhâr èpadhâddhiyâ orèng-orèng sè ahli Qur'an. Amin. Sehingga kalabân ahli Qur'an nèka kaulâ bân ajunan, orèng sè ahli Al-Qur'an nèka ta' osa ka akhèrat, amolaè è dâlem kobhur jâ sè ta' kèra ancor. Mangkana ca'èpon ulama, "Qur'anuna min mu'jizatil Mustafa Muhammadan, ajalluha naf'an ala ummatihi musarmada. Tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhran abada. Wa kaifa la idza yamutu jismuhu la yafsuda." Orèng sè ahli Al-Qur'an, orèng sè ahli ngajhi Al-Qur'an, orèng sè apal Al-Qur'an, ta' osa ka akhèrat. Molaè ghi' è alam barzakh bi' Allah ampon èpasalamet, karna orèng sè apal Qur'an nèka bhâdhânna ta' kèra ancor amolaè dâri lem kobhur. Amin, Allahumma. Mandhâr èlmona ajunan sadhâjâ bi' Allah èpamanfaata. Amin. Èlmona sampèyan bi' Allah èpabarokaa. Amin. Bân èpadhâddhi orèng-orèng sè salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Bânnè coma sampèyan dhibi' sè salamet, tapè è akhèrat mandhâr bisa'a ngèbâ salamet rèng towana. Rèng towana mandhâr èghibâ'â ka sowarghâ kabbhi. Amin. Mala orèng soleh nèka bânnè coma kalowarga sè bisa èghibâ, sampè' ghâ tatangghâ nèka bisa èghibâ ka sowarghâ. Mangkana Al-Imam Hasan Basri nèka adhâbu, "Istaksiru minal ikhwan, "Fa inna li kulli mu'min syafa'ah yaumal qiyamah." Pabânnya' ca'-kanca'an, pabânnya' nal-kennalan, karna ta' èpangghi sè ka'emma kanca ghulâ bân ajunan budiyân sè bisa ngèbâ ka sowarghâ. Karna kanca nèka mon soleh bisa nyafa'ati kaulâ bân ajunan. Mon tatangghâ bâ bisa èghibâ, maka sampèyan salaku rèng seppo jhâ' kobâtèr. Pottrana sampèyan sè molaè apal Qur'an, pottrana sampèyan sè insyaallah soleh kalabân èlmo syariat. Mon tatangghâ bâ bisa èghibâ, maka panjhennengngan salaku rèng seppona jhung èghibâ'ân ka sowarghâ bi' na' potona. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' sajjhâ. Langsung pas du'a ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha, barriha wa bahriha, ainama kanu min ahli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa tullab Nurul Huda. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlis syafa'ah wa min ahlis salama fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna wa iyyahum min ahlit tuqa wal ifaf wal ghina wal maut ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'na bikumus su'i bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadiyal hajat, ya mujibad da'awat, innaka sami'ud du'a. Rabbi ikhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina inda intihai ajalina bi qauli la ilaha illallah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhaiminu, ya Salam, sallimna. Bin Nabi. Wa bi ummin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Moghâ bâdâ'â manfaatta bân sapora. Kakalèrowan, kasala'an, mornè ombâr karna ghulâ bhudhu, ghulâ ènthèng, manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.